Bang. Bapak kamu kemana? Lagi boker. Ngapain ke boker? Bukan, lagi bokek. Bokek, bukannya boker. Ya maksud saya begitu, Bang. Ngomong ngaco aja nih. Oh iya, Rukaya. Aku akan bicara kepadamu. Coba kau dengar sedikit. Jadi sampai saat ini, orang tua kamu tidak menerima aku sebagai menantunya. Apa sih alasannya? Sabar aja deh, Bang. Babe juga lama-lama berubah pikiran, Bang. Memang, kalau di dunia ini masih ada orang tua seperti orang tua kamu yang tidak menerima aku sebagai menantunya, Bulu Gonzales, aku sangat tidak mengerti apa sih maksudnya yang sebenarnya orang tua kamu. Abang ngomong apaan sih, Bang? Ya, gue juga ngomong bingung, apalagi elu. Ya udah, Bang. Besok kita janjian di tanah kosong, di tanah kuburan. Bener nih. Udah dulu, Bang. Ayo masuk dulu, Bang. Kok masuk sih lu? Kalau babi bangun. Ayo, Eh? Bang. Ah, ada babi gimana sih? Kali aja. Besok aja sekalian, Bang. Nyium kayak orang bayar utang, pakai besok sekalian kalau ketemu kalau kagak. Rokaya. Bener dah. Aduh, gua ngapa janji sama si Rokaya besok di kuburan? Kan gua udah janji sama si Cici ketemu besok di sono. Wah, ini bisa perang kalau ketemu nih. Gimana caranya ya? Repot jadinya gua nih. Aduh. Buluk, ngapain lu, Buluk? Ngomong sendirian aja. Kagak, Pak, lagi latihan dialog buat main sinetron besok kalau ada yang make. Kayak udah ada kesurupan lu. Enggak, Pak. Ada ya? Ya, Pak. Bang Buluk. Yuk, yuk. Dari mana tuh Bapak? Nap, Nap. Apa, Bang? Kenapa? Dari mana lu malam-malam? Dari seserahan Mpok Mun. Oh, iya, Nap. Kita nonton layar tancap, Cuk. Rame banget filmnya. Bang, jangan sekarang deh. Ntar ayah diomelin sama Nyak. Kan lu nggak tahu. Bang, gimana kalau besok aja? Maksud lu nonton di mana? Di 21 itu loh, Bang. 21? Iya. Jangankan 21, 22, 23, 24, 25. Kalau asih palanya 2, gue ikutin mauan lu. Iya, Bang. Tapi lu ingat, Nap. Kenapa, Bang? Gue sih bilangin sama lu nih ya. Iya, lu kan kenapa? perempuan. Ini lagi di atas malam. Biasanya mata lu kesono. Liatin, no, liatin. No. Kenapa, Bang? Bang, ayo kok dicium sih, Bang? Aturan tuh, Bang. Hmm? Besok aja kalau di 21 itu, Bang. Jangan sekarang. Nah, kalau ketemu lu, kalau kagak gue nyium tembok. Ya, emang Bang Buluk itu genit. Rasa lu kena gue kadalin lu. Dasar rezeki emang gak kemana.